Kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri pinra kaw na hkalum la nga ai law. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw ba 3 kaji 1 hte 2. Dai rai yang gaw, Yuda wa kaning rai grau nga a ta? Matu gadoi hkam ai mung hpa akyu nga a ta? Lam shagu hta akyu grai nga ai. Shawng na mahtang Karai Kasang a shingran ga shanhte hkam la lu ma ai. Mungga madat hkawp jin ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, shai ai lam hte shai ra ai lam ngu nna garan kajan na nngai. Karai amyu gaw lata la ai ga shaka chyeju marang e byin wa ai Israela ni hte shaga la hkrum ai chyeju hku na byin wa ai Hkristan ni rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, Israela masha ni mung, Hkristan ni mung, Karai amyu re ai. Ga shaka dingsa ten ni gaw lata la hkrum ai Israela ni chyu sha Karai amyu rai nga ai. Dai Israela ni gaw kaga chyasam ni hte hpa shai a ta nga yang, shai ai lam law law re ai. Lata la hkrum ai ga shaka kumla matu gadoi tara hpe hkum shan hta shadik shatup shangun ai hku nna, kaga maigan ni hte jashai ginhka jasan jaseng la kau hkrum ai sha n-ga, shanhte gaw Karai a ninggawn nli gun ai ni tai wa sai. Karai nan jaw ai shinggyim nga pra tara, nawku jaw jau tara, up hkang masa tara, jeyang masa tara ni lu la nna, dai tara ni shanhte a npawt nhpang gawda tara hte htunghking tai wa nna, amyu kaba langai mungdan langai byin wa sai. Myihtoi laika ni gaw myu sha ni hpe Karai gara hku myi man jaw tsawra makawp sharin shaga woi lakawn ai lam hkrai rai nga ai. Hkristu hpe Israela amyu Yuda lakung hta shaprat dat ai, chyasam maigan ni kaw n shangai la ai. Chyeju tara hte seng ai kabu gara shiga mung Israela ni shawng na la ai. Hkristan shawng tai wa ai mung Israela ni, kasa tai wa ai sape 12 mung Israela amyu matu mara ni re. Jasan jaseng da n hkrum ai rudi rudam ni kaw na n rai nga ai. Karai Kasang gaw shi amyu hpe shawng shaprat la nna she, shi a ninggawn masing ni hkrang shapraw ai re majaw, Israela ni matu chyeju akri chyanun gaw, Karai a shingran hkam la ai lam re. Israela ni Karai hpe madat mara ten ni hta ngwipyaw lu ma ai. Karai hpe shinggan lale jang tsin-yam hkrum wa ai. Dai majaw kabu gara ten ni nga ai zawn, yak hkak jam jau ten ni mung nga ai. Shanhte shadip lamu ga hta ningngai ten nga ai zawn, chyasam ni kaw bawng dung ra ai ten ni mung nga ai. Rai tim, kaning re ten masa hta mung, shanhte hta Karai a shingran nli gun da ai lam gaw grin nga ai. Ga shaka chyeju mung tut e hkam la nga ma ai. Karai galaw mayu shabyin mayu ai lam ni, myihtoi ga hku alang lang ahtap htap, ban hte ban tsun jahproi matsun jahpra taw tim, n kamsham ai ni mung tingnyang nga ma ai. Rai tim, dai kau mi n kamsham ai majaw, Karai a masing gaw n hten, mahkyen mung n galai. Kangka ai ni hpe jai lang let, magam ni chyai kri tingnyang re. Lamu hte aga gaw ten du jang lai mat wa na, Karai a mungga ni gaw n dik tup n hpring tsup ngut ai sha lai mat na hkaw mi mung n nga ai. Dai ni nang ngai Hkristan wa, tinang hkum tinang prat hpe tara maigan ni hte shabung nna sak hkrung nga ai kun? Mungkan masha kaga ni hte anhte gaw Karai man e gara hku shai nga ai lam hpe dum ai kun? Madung hpe n gawn shingnan lam hta prat latsawn nga ga ai kun? Hkristu hpe kamsham ai Hkristan jet rai yang, tinang prat hpe tinang n madu ai. Sak hkrung ai lam, myit mang tsun shaga galaw gun hpai ai lam yawng, nyan marai atsam, sutgan atsam, n-gun lagaw atsam yawng, Karai hpung shingkang hte Karai a ninggawn ningsang magam a matu, Karai mungdan maden zinghka na matu re. Karai Kasang gaw nang hte ngai a marang e bungli galaw mayu ai. Tinang myit masin kraw lawang e dinghta hpe shara n jaw, jinat hpe ahkaw ahkang n shayaw, hkum shan a kasit kayut lam ni shagawm kau nna, Karai a myit ra lam shadan shabrawng hkam ai ni tai ra ai. Lata la ai ga shaka hku byin wa ai Karai myu sha ni gaw, lata la hkrum ai kumla sakse, matu gadoi tara hpe hkum shan hta hkan sa shadik shatup nga ai zawn, shaga la hkrum ai chyeju hta Karai amyu rai nga ai Hkristan ni hta mung, Hkristu a mungga hpe shadan shabrawng nga ra ga ai, ngu nna e, Karai mungga hpe len shalai dat nngai. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi pra ai Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Madu, makang gun hpai na matu, dai ni jang myit dawdan ga, wenyi hkau na pa hta man myen taw nga, dan na masha n law nga. da le, yingang kaw na la nga. Sumsing janmau hkam la na matu, dai ni jan shakut sa ga. Nye a matu kadai sa na a ta? Shi anhte hpe san taw nga, pandawng du hkra shakut sa, yingham hta sam nga ra, na a atsam ni, marai ni, hkam la lu sai ja sut kan ni, na a hpaji ni, myit mang ai lam ni, Madu a matu sha rai ra, hkying dan naw nga yang, gun hpai na mai nga, ya jang myit dawdan let shakut sa ga.